kita siapkan. Setelah itu dia sudah siap, apa lagi yang kita mau laksanakan? Seperti itu. Dan Ibu Irma itu kalau perlu direvisi. Begitu dia ditambah dengan Alkom, karena kita mau panen di sini. Air ini harus Angkat satu kali baru buat, angkat satu kali, jangan. Satu, ambil. Lepaslah, lipat jari. Bale baru lipat. masuk, ayo.